Another day, another paningkamot. So dili po ta makaingon og dili ta maningkamot no kay samtang buhi pa ta kinahanglan kita maningkamot kay naa tay mga anak nga dapat suportahan. Ug dili ta mulihok asa man tag ipakaon nila, asa man tag ipabaon, asa man tag ibayad sa tuition. So kinahanglan kita mobakod bisan pa mag-unsa ka kapoy. So for to this video guys, naa ako'y kamit up rong adlaw mo nang sayo na pud minimata kay Lunes man ron so tinghikay jud para sa mga estudyante. Pero dili naman pud miingon og sayo nga mulakaw. So ako asa silang lutuan daan og sudan aron makakaon aron makaadto sa eskwelahan. Ni kauman ana ay pa dayon ko moadto sa akong kamit. Kani jud atong trabaho sa balay mga mare ug mga kumpare balik-balik ra gyud nino mag-atiman sa balay, mag-atiman sa mga anak, maghinlo, manglaba, manghugas, maghikay. So mao ra gyud natong balik-balik murag plakang guba ba. So ato ara gyud na siyang adlaw-adlawon og lihok. Pero kay nanginahanglan magyud ta og income, extra income. So mangita gyud ta og paagi nga maka-income ta. So mo nang nisod ko anang online business anang mga buy and sell diha. So nangita kitag paaging mga inahan nga maka-extra income ta dili ta magsalig ug unsa may sa atong bana mo nang mulihok gyud ta bisan pa man unsa kagamay sa ato ang ma-income at least na ata hala ginagmay basta kay kanunay kanang pag-vlog nato usa po na siya nga extra income nato dili lang gid nato kayo seryosoho no ang kanang mga mo comment diha mga basher diha ato lang ginang lingaw-lingaw natong kaugalingon sagdaan ra gid nato sila dili lang gid nato tagdo no unsa man gali na ilang mga sakit nga istorya diha at least wala ta manghilabot nila ra gyud ahong maistorya no magamay man o madako ang income magpasalamat ta kanunay sa Ginoo kay naatay income kani manggong mundo ni Mita no swerte lang gyud kaayo nga maka-viral ka og video mudaghan og dali imong followers o mudaghan ang imong viewers dili lang ta pakawa sa paglaom no consistency lang jud ta sa pag-post unya engagement dayon kinahanglan naa jud kay mga content nga nindot na makuhaan og pagtulunan ug dapat pug kuno naa kuno kay niche sa imuhang content bot pasabot anang niche kanang og palamuot gali kuno ang imuhang mga content mo na kuno na imong kanunay buhaton ug sayaw-sayaw pug kuno na imong content mo na pud kuno kanunay nimong i-content og pananglitan og mag tutorial pug kuno na imong i-content so mo na pud kuno na kanunay nimo nga i-content mo na siya niche pero kita aning mga gagmay pa nga sisi so nag-adjust pagid tano og unsay mga kanang kusog kaayo og views nato mo nang mag-post sa bisag unsa kay unsa toy ganahan sa mga tao nga atong gibuhat so mo na toy atong kanunayon dayon aron na natay niche sa ato ang content niya pero gusto jud ka nga dili ra kaayo lisod ang imong i-content pwede ra gid ang ato ang mga kaagi sa kinabuhi no atong mga adlaw-adlaw nga gibuhat ama sa pagpananom paghinlo sa balay pagluto-luto so mo na siya yung mga nindot nga content nga simple lang pero lisod di po na siya kaya bini mo nga no mag-edit pa ka ana buhaton magbuhat pa kag effort ana para ma-attract po nimo ang mga tao nga gusto mo views sa imong video dili lang manggid nga ingon nga magama-gama ra ka og content ana para lang i-post dayon kinahanglan jud ka mag-effort para makuha nimo ang attention sa mga tao so nadyoy effort buhaton no nga matagad ka ni lulumits matagad ka sa mga tao o ganahan sila mo views sa imong video o ganahan po sila mo share